Kailangan ko ang iyong labi, kailangan ko ang iyong pisngi. Ano yung bangkaw? Ikaw mambal, ladies and gentlemen. Ako mambal sa ngalan ta. Okay, go. For today's vlog is a collaboration between my co-vlogger John Lee Kenliano and me. John Lee is my YouTube friend. Kagusto ko gid siya ma-collaborate because nga namian ko sang iya personality. John Lee is a good singer and a good seller. Action! Let's the story begin. Diri kami subong sa iya nga pwesto, nagabaligya sa atubang sang City Hall at the same time sa atubang sang 7-Eleven. Kadamo gid sang iya nga mga customer kag isa na ako sang iya nga mga masabad nga partner. I-check ko bi ko na nga amon tandem kung epektibo man. Ma'am, permi ka gid ka bakal sa iya, ma'am? Ay, close kami na. Ay, wow, gali. Ma'am, oy kagay na because na tandem kami. Ako ang taga-talker, siya ang taga-seller. Ako ang taga-entertain, ako ang taga-introduce na kami vlogger, siya vlogger namin siya magkanta, siya naman ang taga-baligya kag taga-sensilyo. So kasadya lang sa amon, di ba? Kag pati si ma'am kag si sir nalingan na. Kay kasabad gid sang ba ako ya. Napa-shoutout na lang tuloy si ma'am kag si sir ay kasadya. Mga kabataan, nag-aalagi wala ako ya ginapalampas gid. Feeling friendship gid ako ya. Sige halong mga langga, okay. Sige puli mayo, diretso. Ari pa ang isa ka grupo nga wala ako gid ginpalampas pa. Hello mga langga, buka gwapo gid sa inyo, mapuli na kamuga. Ay kagwapo gid sa inyo no. Ay ari naman niya ang isa, yung pasakayan ni gid kuya. Yes madam, good evening. Si grabe gid ang kadlaw kuya sa kasadya. Kay diri sa kalsada damo ka gid makilala, bisan mapatambay ka man o mapatendera, tanan kilala ka. Kung gusto niyo maging vlogger, ilog ka mo sa akon nga kabalan gid ya. Mga ma'am, thank you for buying sa akong friend ha. Thank you ma'am. Vlogger ni si friend ko, wala lang siya vlog. Ako na lang na-vlog para sa iya. Ay, dapat. 45. 55. Di wala discount kay gabuin na ni. Mate joke. Sige ma'am, salamat. Okay. Kila ka Si ma'am yung pulis ka ma'am? Ay, no. Ay, daw ang imo nga. Wala, slactor. Sige mama. Iya, kagwapa gid sa iya, kakinis-kinis gid sing iya guya. Bye ma'am, thank you. Ano nyo migo? Ano lang? Ako na yung mga customers ang ako dito nga vlogger. Ma'am, kamusta inyo? Iya, ano? Iya, mangga, mananat man. Okay man. Pero may kamuli ka bakal to? Pero may kamuli bakal? Talag sa lang. Talagsa man lang. Kamu lang ga, pero may kamuli ka bakal? Talag sa lang. Pero mabalik-balik, di ka muna, di kay barato, di siya kag manamit man. Suporta rin nyo lang siya, pero may lang di bakla na. Uy! Thank you for watching. Please subscribe. So sorry mga langga, kay nagka-technical error ang akong audio sang naga-shoutout ka na. Pasensya gid langga ha, pero wala ko na lang gin-delete ang imong footage. See you, bye. Lunggid ka mo, puli ha, diretso gid. Bye. Ano yung O sige. Ay mo, talong alam mo. Ladies and gentlemen, presenting to you my friend John Lee Kenliano and yours truly, Melanie Bacsinela, vlogging in front of 7-Eleven. Sa subong nga gabi, gapulaw-pulaw, kami ni John Lee, maluoy man kamo ay, subscribe nyo na si John Lee Kenliano. Hoy, talented, ini siya, namin siya makanta. Of course, hoy, hindi naman ako putulipati, Melanie Bacsinela, please. Okay, John Lee Kenliano, the singer, and Melanie Bacsinela, the buang-buang nga vlogger. Okay, hari kami ni kay John Lee, nagabaligya na si John Lee sang mga kung ano-ano. Nan, double purpose ni si John Lee, gabaligya, ga-vlog pa. So please, subscribe yung si John Lee, ha? See you guys! Please subscribe! Thank you! Mwah! Hambal ka na, ikaw man, ay! Oy, bataan nyo, amo ito hambal. Hindi ko! John Lee, ay, abi hatag na lang na ako para promote po sa vlog mo. Si sir nga gwapo, kag si mom nga cute. Nampuli na ka mo? Pero may kamuli ka bakal? Thank you. Okay, bye-bye! And the last portion of the vlog is our SM escapade with my sister and my subscriber. And also with the Binhi Band. And now with our unlimited posing at SM Cosmetics.
Posing here, posing there, posing everywhere. My sister and me and my subscriber si ma'am. Sadya-sadya kami nga tatlo, kag nag-enjoy gid kami. At last, kag nagyan gid namon later ang amon nga favorite nga binliban. Siya mga langga, hindi ko gid mapabati sa inyo ang audio sang ilang nga kanta kay ma-copyright gid karon nga aton nga vlog. So ako na lang makanta, pwede agwantahon nyo lang ha. Kailangan ko ang inyong labi, kailangan ko ang inyong amo lang na, hindi ako kabalo. Thank you for watching. Hope you enjoy. Please, don't forget to share, comment, like, and subscribe. From the City of Love, Iloilo, Philippines. Don't forget to subscribe John Lee Caliano, my best friend vlogger here in Iloilo. And of course, don't forget to subscribe Melanie Buxanella, the buang-buang vlogger, pero hindi formal ko ya. Salamat, salamat. Hope nga makita tapigid ka mo liwat sa akon nga vlog. See you. See you. Advance Merry Christmas to all. Bye. Please subscribe John Lee Caliano. Kaguro ka balo nga vlogger ni siya. Oo, namin na siya makanta. Gani, galing buhay lang siya permiya nag-post. Pero ako ma'am vlogger man ako. Sa talong ka sa vlog ko mama. Oo, okay. Ma'am, shout out ka ma'am, shout out. Ay, shout out na sa tandaan yung mga side of vendors. Ari ako sa ako yung friend. Correct. Johnny. Okay. Oh, friend sila sa akon man nga friend. Ate, sige ma'am, permi. Friend ka na sa